Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai bat gaw Paska ladaw hta masum ngu na laban shani rai nga ai. Ndai laban shani hta Karai Kasang anhte hpe tsawra ai tsawra myit hpe matut nna manu shadan na matu, nawku hpung gaw anhte hpe shadum ya nga ai. Bai nna, nawku hpung gaw anhte hpe matut nna kabu gara nga na matu matsun da nga ai. Ndai lam gaw, Hkristu gaw shi a manu dan ai asai hte anhte hpe hkye hkrang la ai sha n rai nga ai. Bai nna, chyum mungga, chyoi pra ai misa hkungga a madung daw rai nga ai, chyoi pra ai hkum hpe shabyin ai hkam la ai hta mung, anhte hte rau matut nna nga nga ai. Dai ni na chyum mungga daw lahkawng hpe myit sumru yu ai shaloi, lai wa sai shaning 3 ning daram hta Afrika mungdan langai mi hta byin lai wa ai mabyin langai mi hpe tsun dan mayu ai. Ndai mabyin hta, sara daw ginwang langai mi hta manu n yawm ai sha, lawan ai hku gumhpraw lu na matu, loi dik ai ladat re ngu sawn la ai n hkru n kaja ai masha nkau mi gaw, jau langai mi hpe rim woi mat wa ai lam tsun da nga ai. Dai hpang shanhte gaw rim hkrum ai jau a sara daw hpe matut mahkai nna, shi a jau langai mi hpe shanhte rim tawn da ai lam tsun dan ma ai. Shanhte gaw jau hpe n dat dat yang, gawng malai jahpu hku nna gumhpraw law law hpe hpyi shawn ma ai. Shanhte hpyi shawn ai lam hpe aten dep n lu galaw yang, jau hpe sat kau na re, nga nna matut tsun ma ai. Dai hpe bai htai ya ai shaloi, sara daw gaw shanhte hpe ndai hku sumnung shingdi ai hku tsun dat ai. Nye a tsawra ai kasha ni e, nanhte rim tawn da sai dai wa gaw Karai Kasang a jau rai nga ai. Shi hpe atsawm sha bau maka ya ai majaw ngai chyeju dum nngai. Gawng malai jahpu hte seng nna gaw, shi a gawng malai jahpu hpe Yesu Hkristu jaw ngut sai re majaw, shi a matu kaga gawng malai jahpu hpe ngai n lu jaw sai, ngu nna bai htang dat ya wu ai. Sara daw n hkan sa yang, jau hpe sat kau na ngu ai jahkrit shama ai lam hpe sara daw gaw hpang jahtum ndai hku bai tsun shana ai. Nye a tsawra ai kasha ni e, dai jau gaw shi hpe aya tang ai aten hta Hkristu hte rau si mat sai. Dai majaw, shi hkrung nga ai rai tim, si mat ai rai tim, shi gaw Hkristu hte seng sai rai nga ai. Chyeju hte shi hpe atsawm sha yu lajang ya rit, ngu nna bai htang dat wu ai. Nhtoi loi mi na ai hpang, jau gaw mauhpa zawn bai lawt pru wa ai. Teng sha nga yang, sara daw sum mat ai rai yang, shi a sara daw ginwang gaw bankrupt byin mat na madang rai nga ai. Kaja wa nga yang, dai ni anhte hkrung nga ai asak hkrun lam gaw, shi a si hkam ai de bai hkrung rawt ai hku nna, anhte hpe hkye hkrang la sai Hkristu a asak hkrung lam rai nga ai. Dai majaw, anhte a hkrung rawt sai Madu Yesu Hkristu a manu dan ai asai a manu jahpu hpe gawng malai jahpu hku nna anhte n lu jaw ga ai. Ndai laban shani na chyum mungga daw langai hta, Pentekoste Chyoi pra Wenyi yu hkrat wa ai hpang, Petru gaw hkrung rawt nna, hpung shingkang lu la sai Hkristu a lam, shi a hkrung rawt ai atsam, Hkristan ni hpe si hkrung si htan mungdan kaw na asak hkrung ai mungdan de galai shai wa ai atsam hpe matut nna sakse hkam nga ai. Shi gaw Hkristu hpe si hkrung si htan a atsam hta bawng dung nga na matu n mai byin ai zawn, shi a manu dan ai asai hkye hkrang la ai ni mung hkrit tsang nga ai hte si hkrung si htan a atsam hta bawng dung nga na matu n mai byin ai ngu tsun shadut da nga ai. Dai majaw, ndai lam gaw kabu gara ai lam hpe shabyin ya nga ai. Hpa majaw nga yang, Shakawn Kungdawn sara Dawi gaw Hkristu a Paska ministry hku nna anhte a matu mari la sai ndai asak nnan hte seng nna shawng de myihtoi ga tsun da sai. Nang gaw ngai hpe asak lam madun dan nit dai. Nang zawn kabu gara ai hte ngai hpe jahpring ya na rin dai, nga nna tsun da nga ai. Rai sa, ya gaw anhte hpe hkye hkrang la ai hkrung rawt sai Hkristu a man hta anhte nga nga ga ai. Ndai lam a majaw, tsawra ai hpunau ni e, hkrit tsang ra ai lam n nga sai. Hpa majaw nga yang, tsaw htum ai wa a man shingbyi shara hta nga nga ai gaw, jahtum jalai n-gun atsam rawng ai wa a shingnip kata e ban sa nga na mara ai, nga nna Shakawn Kungdawn laika daw kaba 91 hta tsun da nga ai. Anhte hpe zingri zingrat ai ni hte dip kamyat sha ai ni, matsan mayan ni, machyi makaw hkrum ai ni, hkam sha lam, yak hkak ai lam, hkrit tsang ai lam, yubak mara ni hte e si hkrung si htan pyi anhte a ntsa e atsam hte up hkang lu na n rai nga sai. Chyum mungga daw lahkawng hta Hkristu a manu dan ai asai hte si hkrung si htan hpe dang kau lu ai majaw, byin wa lu ai anhte a prat masa nnan de nga pra na matu, Petru Petru shaga da nga ai. Maga mi hku tsun ga nga yang, Karai Kasang hpe teng sha anhte a kawa hku nna lu la ai rai yang, mara n kap ai prat, chyoi pra ai prat hpe shakut ra ai. Hpa majaw nga yang, Madu a mying ningsang hpe shaga ai ni gaw, n hkru n kaja ai lam kaw na pru mat wa ra ai, ngu ai asak hkrung lam gaw, hkrung rawt sai Madu hpe sakse hkam ai hte teng sha, kaja ai magam bungli ni hpe galaw ai lam, Chyoi pra ai Wenyi hta anhte a atsam hpe madun dan ai lam hte galoi mung masat da ai sak hkrung lam rai nga ai. Anhte gaw Hkristu hta teng sha hkrung nga ai hpe madun dan nga ai. Hpa majaw nga yang, ya anhte Hkristu hta asak hkrung nga ai asak nnan gaw, sagu kasha a manu dan ai asai a marang e byin wa lu ai majaw rai nga ai. Dai ni na kabu gara shiga gaw, anhte a Hkristan prat hte nawku daw jau ai lam hta grai ahkyak ai hpe myit maju jung shangun nga ai. Misa hkungga, Karai Kasang mungga hpe madat la ai daw hte Hkristu a hkum hte sai hpe shabyin ai hkam la ai daw lahkawng lawm nga ai. Emau mare de sa wa ai lam hta sape ni hte rau Hkristu galaw ai lam ni hpe hkan sa na matu ahkyak nga ai. Hpa majaw nga yang, misa hkungga a madung daw ni hpe asan sha madun dan nga ai. Shawng nnan, Hkristu gaw shanhte a myit masin hpe Chyum laika hte htoi tu shangun ai. Dai hpang, Mawshe kaw na hpang nna myihtoi ni hku nna shi gaw shanhte hpe Chyum laika hta lawm ai daw ni hpe sang lang dan mu ai. Ndai lam byin ngut ai hpang, Hkristu gaw shanhte hte rau shi a hkum hte sai hpe e shabyin shatai ai hkam la ai lam hpe galaw na matu lahkam sit sa wa ai. Shanhte hte rau shaku kaw naw dung nga yang, muk hpe shi la nna shaman ya nhtawm, dai hpe ahkyep alep nna shanhte hpe ap ya wu ai. Bai nna, grai ahkyak ai lam langai mi byin wa ai. Dai gaw hpa rai ta? Shanhte a myi hpaw wa nna, shi hpe chye mat ma ai. Ndai lam gaw, ngai hpe adum nga na matu ndai galaw mu, ngu ai Hkristu a hkang da ai ga ahkyak ai lam hpe asan sha madi madun dan nga ai. Hkristu shi nan shanhte a prat nnan hpe ka-up da nna, chyam dinglik nga ai hpe chye na ya ai. Dai hpe ndai ahkyak ai nawku daw jau ai lam lahkawng, Chyum mungga hpe madat la ai daw hte chyoi pra ai hkum hpe hkam la ai hpe galaw na ahkyak nga ai. Kaja wa nga yang, shi a manu dan ai asai, shi a Paska mungsung hku nna anhte hpe hkye hkrang la nna asak nnan jaw ya sai. Rai tim, mungkan hta manu dan dik htum ai hte mari la ai ndai asak hkrung lam nnan hpe, misa hkungga hpe anhte hpe tawn da ya sai. Dai majaw, liturgy ngu ai nawku daw jau ai lam gaw hkrung nga ai lam rai nga ai. Lachyum gaw Hkristu shi nan galaw ai ndai nawku daw jau ai lam ni hpe malap kau yang, shi hta anhte a prat nnan hpe malap kau ai hte bung nga ai. Hkristu gaw dai ni ndai nawku daw jau ai lam ni hpe ging dan ai hku galaw shagu, shi anhte hte rau galoi mung nga nga ai hpe chye na na matu, anhte a myi hpe hpaw ya ai hpe shadum ya na matu rai nga ai. Bai nna, Chyum laika hta lawm ai ga si ni hte shi hpe myit dum let, muk ahkyep nna, anhte a prat hpe n-gun shaja shangun ai. Shani shagu prat nnan shatai ya nga ai hpe shadum ya nga ai. Dai majaw, misa hkungga sa du shang lawm ai shaloi, anhte a prat hta Hkristu hpe nan chye na hkam la ai majaw, asak nnan lu la ga ai. Ndai lam gaw, anhte a prat hpe nnan bai gram lajang na matu, manu n dawdan lu ai, manu dan ai gawm malai jahpu hku nna, misa hkungga hta Hkristu shi hkum nan hpe jaw ya ai majaw rai nga ai. Dai majaw, anhte hpe hkye hkrang la nna, shi a mungga hkum hte sai hku nna, matut nna, anhte hte rau nga nga ai. Hkrung rawt sai Hkristu hpe anhte a myi hpaw ya nna, asak hkrung lam hpe madun dan ya na matu akyu hpyi ra ga ai.